Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ICJ report daga pai gorí ziyán Myanmar naingor ukilore monti beci lamba gorí time diye. Ki hoibar asé ho, fact finding mission adde FM mission. FM mission adde fact finding mission or lawyer ore matai ani monti tiya gorai, judge-or monti. Duni zonore fight gorai diye. Fight gorai diya made fact finding mission adde FM report, Myanmar naingor senior asé ukile hotá hor, itare fusar lor. Ite fact finding mission adde FMI er zasé mission, ite zasé beci clear gorí zuab der. Zuab der de hér bútore en sundor gorí zuab der, itar hotá beggínor modde zuab no der. Neutral try hon gotte, neutral try mani in alok mamla, alok hotá, alok sis. Hér bútore ekkán gorí itare uano fusar loiye. Zin FMI, fact finding mission ókkol asé, itara tuáñra report loiyo de, jinis in, document in, YouTube ottú loiyo de naki social media ttú loiyo de report in. Héen hoiya de uda fusar loiye. Hone? Bormar ukile. Myanmar naingor ukile hite. To ite mui hotá bari gorí gorí homode hotá beci lamba. Edún hotá buza boille asé, duniyate añí za goribo, 50 minitor hora asé lamba. Buijjó né? To mui haddo haddo hoi de hamodde. Hér bútore hite nizam mari táki tura tura zuab di, hoódde ki, fusar loite loite Bormar ukile, yián de fusar loite ki FMI or report adde, fact finding mission or report, YouTube ottú adde, social media ttú loiye de report ne héen hoiye. Héen sete hoiye, ui to hoódde ki FMI adde zasé fact finding mission hoódde hín social media loi hono taluk nai. Hín special organization group, special zasé news. Héen hoi zuab de félaiye. Buijjó né? Te zuab donor fore ar moto thík gorí fusar lodde, ARSA r babote beca beci fusar hotá ainne, report diye héen gotte Bormattú, ARSA r babote. Te fact finding mission adde FM ttú zasé zuab dedde, ARSA ye duibar attack goijjé de yián clear, yián kobul hoiye. 25, 25 August, 9 October. Ere bútore ar nai. Clear zuab abbe. Toi uite zasé, 2026 or made uda report diye hoódde ARSA ye attack goijjé buli hoi. Toi 2026 or made híno hoiye. Hoite hoite ARSA r babote zate made fusar lor, fact finding mission adde FMI hoódde ki, tui ARSA r babote hotá fusar lobi de naki fact finding mission or report or hotá fusar lobi de, héen hoi tar clear zuab diye de. Héen hoi ukile mati no farer. Tái na? Tái tore zuab didde, yián de ki neutral news asé, tui report in asé, añárattú fusar no lois hoódde hotá yián eriya. Kiyólla? FMI or report adde, fact finding mission or report zodi fusar lodde óile mui zuab domor. Toi amar to ARSA r babote zate made hoiye, ARSA ye hoódde duibar, 25, 25 August adde 9 October, 2016, 9 October. E duwa. Yián hite sóiyi hotá hoiye. Honor baade last made zai de hoódde ki ARSA r nam kiyólla hengori anor, ARSA r uore kiyólla hengori hotá hor. ARSA r loi hono taluk nai. Dauk sók zuab di de. Buijjó né? Zuab donor baade last made itare zai engori dóijje de, ze dóran made ekkuare clear goijje, last ot zai. Bormar ukilore ekkuare matito no de judge or monti. Judge ye ekkuare clear goijje de ki time nai ar, hotá fura fel. Ekkuare clear. Time nai, hotá fura fel. Héen hoi last made fact finding mission or lawyer ze dóran dóijje, direct itare hoódde ukilore, tui hoi faron né, tui zani faron né, tui buzi faron né? Operation, Myanmar naingor military operation kengori salaiye de. Horeya Rakhine State, horeya falana state, North Rakhine State héen gotte operation. Buijjó né? North Rakhine area héen gotte. Sirif Rohingya civilian, Rohingya area operation, military genocide, civilian refugee. Dok cok hoto no? Dok cok hoto special statement document motte asé. Mui report diyum de yián. Mane fact finding mission adde FMI hoódde iba Sunlight area. Indila honikka tuwai de news lode indila area organization no, area no. Special statement, special document. Ne, ekkán dekla Rakhine area made asé mane kessú no. North Rakhine area hoódde yián. Horeya Rakhine area buli hoódde asé giya sual gorór. Ar motto asé hoódde ki, civilian Rohingya area héen goddé, Rohingya area mazé operation salaiyé dé, genocide goijjé dé, Bormar military special document statement mazé asé. Ekkuare mati no farer. Joson Monti. Ekkuare mati no farer dé. Buijjó né? Héen gorí dóijje. Ekkuare Josoré zasé, zobanottí zasé, uitaré hotá no hoibólla buli mana goijjé ekkuare. Joj ókkole. Ukiloré. Hár no dóre report gottón zasé, uitaré zai fusár lor. Ar sirif bana ARSA r babote hotá, ekkuare zuab diyé te last or mazé. Toi ARSA r babote mati kiyólla fusár lor hotá? ARSA loi ki taluk? Héen goddé zarit. ARSA loi ki taluk, ARSA loi ki sai? Toi ARSA r babote ki hotá fusár lor dé? Héen goddé zarit. Há? Hono report nai ARSA r. ARSA r duwa attack asé dé. 25, 25 August 2016. Ar kessú nai. Te íbar mazé zai te clear last or mazé zai. Clear fire biji dire, clear zuab dite. Mui news tulomor, bái endore hoito amar, lamba óileyo, news beci lamba, 50 or uore asé. Foisa hossa gorí tula forer. Mui foila first thing asé Borma hotá loi hotá hoiyum. Borma ókkole, Petulu ókkole buzí fare fán. Ar un bege English hotá. Toi ene hobor lamba. Bái ende ekkana gorí share goriba ar like goriba. Ekkuare clear fire. Matite no de, mane guru ukilore. Abas uda kulte no de last ot. Ekkuare, beggín fake news en goddé. Buijjó né, beggín fake news, neutral, beggín fake news en goddé. Last or mazé zai dóijje dé tare. Last uda funa foribo. Hobor no, last uda funa foribo. Clear fire goijjé dé last or mazé. Special. Ar Gambiyattí ziín statement document diyé, hín confirm lakan goijjé, Gambiyattí to aijjó hono hotá fusár no óilo, héddur mazé statement diyé dé hín zasé, confirm lakan gorí baade zasé, foila sátor mazé mane hítar ainní diri montiya, fact finding mission ade FM r monti zasé, lawyer kuar monti clear fire goijjé diriya, dóijje dé CB, last or mazé CB dórar mazé, uite ar mati no fare, Bormar ukile, ekkuare clear gorí di. Ehón hoibar ICJ court or mazé zasé de maze mamela gín soler. Ottí tuli diyum, uggúa uggúa jose ekkán ekkán fact finding mission ade FM ottí sual gorer. Uggúa uggúa jose FM ade fact finding mission e zuab der. Clear gorí zuab der. Buijjó né? Ebbere clear. Buijjó né? En sunuja gorí dóre, ze dórar mazé, lome genocide, Bormar military ye keéngorí goijjé dé hín. Hín zodi hoó foredde óile, monti, fact finding mission ade, FM ade, aró document bec goríbolla, hín beggín zoma gorí, clear gorí raikké, hoddé hotá yián. Abriba operation salai genocide keéngorí goijjé dé uggúa Rohingyar area re. Bas hín Rakhine area no. Rakhine area hoddé hín óile, hín Rakhine area ói no fare, hín beggín Rohingyar area. Hín to gelde haliya hoigiyé. Buijjó né? Bormar ukilore monti tiya gorai ukile hoiyé dé hotá hín, Bormar ukile hoiyé dé hotá hín, fact finding mission ottú fusár lowa báiye joise. Hín zata hotá no. Diyar mazé hotá tullón dé hín, ehón Myanmar nengor petuludu beggíne. Myanmar nengor petuludu beggíne buzí faijjé dé ki? Genocide or sar fiyala fiya foribó dé yián, hattí miyolai mottí. Fiya foribó dé yián. Sar fiyala hámaká fiya há foribó dé yián. Buijjó né? Ende añára social media r mazé news tulir buli hoi adde tulir de no. News or bútore, headline or bútore ze leká gín lekír. Buijjó né? Yá baade Gambia, fact finding mission, tar fore FMA, appuye in tarare añárattú cúkuriya adai gora foribó. Josoriye cúkuriya adai gora foribó. Hókkor babote, hók hukuk insanor babote, right or babote, respect ade resolution, zara zara ekkán ekkán tarattú sual gorí niyalat de yián. Te hér bútore report beca beci, fact finding mission adde FMA r zasé, tarkat beci kela aiccé. Tóile Gambiyar torofottí zibá maiyafuain de hotá hoiyé, Genocide Convention or babore Bormaye zasé mani military keéngori operation goijjé de fact finding mission adde FMA ottí in document beggín correct, beggín hók document. Yíanor babote Bormar Cínittí fusár loiyé de uá, Cíniye fusár loiyé de. Te Memar Nengor cíni zibá asé, hítare lasot mazé ze dóra dóijje. Tóile ene lasot ze dóra dóijje, ekkuare clear faiyar gorí diye, abas dó kúli no faribó. Tóile aziya, óde FM ttu adde, fact finding mission or babote uggúa uggúa jose, híbattú fusálor híte keéngorí zuab de só, ottí tulí diyon de yián 9 minit 10 sekend. RFC news ottí endilla taskora honódin no goré. Mui tuáñrare homódde lamati ziyán Burmese RFC news asé, híyanor mazé, Rohingya သွေးကို တိုင်းရင်းသားအနေနဲ့ ပေးလှူခံရေး ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့ Rohingya သွေးက။ Toi hítara hoódde ki, Rohingya mazé, Rohingya hoódde íba decór bútore adde duniyar mazé eddur uggúa sibi aiccé de koum, Bormar military ye, hín hítara ehón montri dunúzone mocora goródde ki hoi faro né? Dunúzone mocora goródde hín keén hoilé, ezzonottú ezzone fusár lor. Fusár lodde zuab dede híte hoódde, uggúa insanore zodi, uggúa lumiyore, uggúa zatire, uggúa lumiyo mane uggúa zati hoódde uggúa insan. Decór bútore de hoddilla insan asé, híte folar sáte cúru goijjé de. Buijjó né? Uggúa insanore zodi fuain cuain óito no dibolla, kénta raikké de, táke bon gorí raikké de óile, aza gorí no faribolla bon gorí raikké de óile, ek zagattú ek zagat zaito no dibolla bon gorí raikké de óile, tóile ekkán zagattú arekkán zagar mazé zodi zai no fare de óile, tóile document adde attú atta asé, mani photography ekkuare asé cancel goijjé de óile, tóile koum íbar halot ki óibo? Tóile hín hoódde añára ya dekí farir deri. Hín Gambiyar ukilor torfóttu ziín article or mazé leikké adde, sabut loi adde, document aiya ziín tuille, híya baade koum íbare hoódde assá assá asé, lumiyo húdda no buli hoódde mari felibolla asé, mani endilla tara fiyok gorí felibolla zinis yián cyclone, genocide or bútore aigiyé goi zinis inore bábile. Tara aró hoódde ki, koum íbare eddur gorí raikké de ki, mane e decór koum no, koum no, e koum íballa honó luncori nai. Tóile koum íbare keéngorí maijjé hoódde zinis yián. Tóile iín ítara beggín document hoódde article or mazé hoódde tuli ainné. Tóile iín zettór mazé añára faiyí, añára fori saidde, seriously mamela hoódde. Seriously mamela. Endilla mamela de uggúa koum, uggúa zati attú atta no di, aza goittó no di, ódor mazé rakí, bon gorí rakí, híndilla fuain cuain óito no di, tar baade monor issá moton estemal gorí, koum íbare ki duniyattú fúrai felto saiyé de, ar tara ba tara koum íbare adde zulum adde zena goijjé hoódde zinis yián asé, ekkuare hoódde confirm, híndilla bon gorí. Héen hoódde hotá yiánor mazé hítara yó asé, mani híyanor uore toskora goródde gura Memar Nenge manúic beggíne buzí faijjé de ki serious mamela asé, military asé, Arkanor mazé goijjé de yián. Hétolla ítara beggíne aijja leká uri aiccér ar Gambiyar torfóttu zinis iín uri aiccér ar ICJ ella keén goijjér ar fact finding mission ottú asé, zinis iín tuli ainnar mottor asé, bor fori giyé goi, Bormar uore ehón, military r uore. Hétolla ukilor uore asé, ekkuare bilaiye táwa maijjé, angure táwa mare ekkuare clear gorí diyé. Hétolla hoitó samodde báiyain beggínore. Añára news tulir, news tulir de er bútore becók asé, beca beci, añárar koume to Borma hotá no buzé, ar English hotá yó to añára ehón eddur no buzí, tura addán buzí de inti asé, ICJ r video ókkol tuli diriya. Here asé, edún edúgua maincé like gorédde zobana de leká yó ururua. Kiyólla like gorédde hétolla. Tóile here bútore Borma ókkole adde Moge zedún follow goríbolla asé request ókkol gorér, mui follow no goróm. Kiyólla hoór né? Midiyare eéngorí atta sain laiggé de, MRTV ttú adde Bormar military lobby ókkole. Endilla fisali laiggé de, ze fisali lagar mazé, manúic asé, comment or mazé lekér. To lekíle honó añára zuab no dim, añára tarare follow no gorí. Alhamdulillah, az hítarar koume hítara nize baze añára hotá hoidde inor mazé ze ciz ókkol gorér, ze liking gorér, he aziya hítarar koume. Kiyólla? Hoi faro né? Iín document sáf gorí uri aizar goi, headline or mazé tará fori fare, tará sóge dekér uwa. Gambiyar torofottú ki lekér, in document keéngori sabut goijjé, ICC keéngori lakan goijjé, ar fact finding mission adde FM re zasé keéngori saik gorér, hotá in hoddúr hók, hoddúr no hók, e zinis uggúa koumor uore, gar uore zasé, hoddúr hotá kallodi zasé uggúa P9 gorí adde zasé, mane kenta lagai accíl hoódde hotá yián. P9 gorí kenta lagai accíl hoódde hotá yián hondilla hín óile, hondilla gorí bon gorí, endilla uggúa sondukor bútore, baáre nilto no de, foót dekíte no de, andáror bútore rakí, attú attatti, azatti, fuain biyatti, sunuja gorí hamakula hátti, rasta gíratti, solasolotti, ar sum beggínotti. Mane endilla gorí bon gorí koum ibáre mara uddá no fare hoódde yiánor mazé genocide ói giyé héen goddúa. Hone ítarar koum ítara hoódde. Hoódde añára iín Gambiyar ukile hoódde zinis iín tuli aine, fact finding mission ziín tuli aine iín dekí baade taajjub ói giyé hoódde uggúa. Uggúa taajjub ói giyé goi. Héen goi tarár gá tará toskara gorédde yá fua beggílla social mediat. Ebbere beggílla hár mediar mazé. Tene, toi tará age iín tuai no faba, biccác no goró ba. Tene, tóile ya beggíne buzí faijjé. Ya beggíne buzí faijjé de, e zinis yián Rohingya koum hoódde ibáre zasé. Híndilla aijja goi diri ya. Híndilla oija goi diri. Oijjone híndilla Allah boita bori diri. Tará nize baze toskara gorér añárar gín. Añárar Rohingya tará nize baze lekér. Añárar hoddúr gorí maijjé de, hoddúr genocide goijjé de, hoddúr P9 goijjé de, yián zasé. Tará nize baze toskara gorér. Te mui last mazé ar ekkán hotá hom fúniba. Ziín Rohingya Musolman asó, mottorobótti beggínore aros. Mottorobótti beggínore aros. Sirif zibá Háfeze Kuran Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah asé. Honódin e manúiccúar, e Háfeze Kuranor, añárar Amiror Muhtarom Ataullah sáfore, ze honó koume, ze honókiye zodi fora felo, zodi fora felo, insán no boniba. Buijjó né? Cáigoror bútotti tuáñre cáigoror mazé feli raikkél de inti, hañsuri kul guri no far de inti, hé cáigorotti tulíbolla buli, modot goríbolla buli, añárar amire ham yián goijjé. Mui beggúnore taittu angor homor, ar beggúnore homor hotá yián. Amirore ze fora fele, híte insánor buniyator bútore uddá no óiba, ar insánor zatir bútore no óiba. Buijjó né? Honódin zindigilla añárar amirore no foráiba. Añárar háfeze Kuranore no foráiba. Añárar amir sábore no foráiba. Ín zata mosolla no. Duniyar mazé kuti, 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 kuti tiañ di ICC kurot mazé ekor hotá hoibálla buli uggúa ukilore hoto miliyon tiañ diya fore hoibar né? Hoibar né onora? Hé zagar mazé. Bormattí hoibar né hoto miliyon tiañ hótom ói zargói. Tiañ hótom ónor baade yó ICC kuror sar fiyala fiya foribo de kitattí. Buijjó né? Tóile ín hár zoriya. ICC kurot mazé mamela ekkán ettór foóñsoni hár zoriya hoibar né, tuáñra hár mehénotor zoriya hoibar né? Hétolla amirore no foráiba. Mui sirif amirore homot de. Buijjó né? Amiror muhtaromore honódin no foráiba. Honódin no foráiba. Añárar matár tas, Ruáingga zatir matár tas, zobinor tas. Duniyar mazé highlight ódde yián. Asé né? Duniyar mazé highlight. Mamela yián, Ruáinggar mamela. Muhábbot no goré de, ducmoni goijjé de koume. Keéngorí muhábbot goré de yián. Hámaká kaferor bútottu hoiya foribó. Buijjó né? Ziíne añáráre, buijjó né, ze hókottí marum gorí raikké zete bosór, honó uggúa koume añáráre asé ziníssan tuli aní no fare. Añárar amiror muhtarom, añárar amiror muhtarom, Allah hefazot mazé rakók. Añárar amir, háfeze Kuran, háfeze Ataullah sáb, beggúne, beggúne dua goríba, beggúne talac goríba, ar beggúne yad goríba. Allar cúkuriya namazor mazé dua hámica goríba. Ei video aré TikTok markaya asé bútore, buijjó né? Mui ibáre zasé TikTok or mazé tuillóm ni news banai. News banai TikTok or mazé tuli, tin bar tuillóm, tulibálla honó annuca nai. TikTok kompaniye Appiyasa laikore ziro banai diyé. Allar kuduroti. Merekgon zomade bútore kessú hotá leikkóm. Te ibáye Bangladec loi 2017 made añárar koumore bóle golaibálla, ibá uggúa zasé, hér hoiyóm bútore hotá, ibá uggúa thanar zasé uggúa monjí héng goddíriya, maiyafua ibá. Te ibá dine dagottí ful tul hanor loi baade ibá hoódde ki añára Bangladec loi 2017 made sain tain goijjí, ekule accíl de koum ibá okule niyoli giyói de. Ere accíl de koum ibá bóle okule niyoli giyói de, hore Bangladecót. Te híndilla Bangladec loi hoóde añára sain gorí aiccí, ere añára koumor saráng di. Te ekule accíl de koum ibáre añára saráng di di tarare, añára ekule matai ainnúm. Héng hoiyé bóle saráng di, ere bóut hotá ókkol hoór mehér bútore hoiyóm, Borma hotá loi. Ar ekkán zasé, ar uggúa maiyafua Bangladecottí statement niyalaiyé de, 23 tarikká Bormare sokto zuab diyé. Rohingyar documentor babote. Tumi ibáre hoiyóm, to tui hon decót tágos? Tor lumiyor nam nái niki? To añára ekule accílam de niki, okultí hídala niki, matai anódde añárar lumiyor nam hore, héng hoiyóm. Toi Bangladecottí statement zari goijjé de yián mottí zuab diya no fore fori. Toi maiyafuar abas uggúa mi alluwai gola diyóm. Zat zuabore tare diya bai endiriya, borabor óiye. Lekin mere kessú bútore zasé hotá inor gon somode leikkóm. Ar Rohingyar tammaingor zasé history Arkanor hotá zasé ottí lekí diyóm. Meherbani gorí onora Twitter or mazé ade Facebook or mazé video ba share gorí faron sona. TikTok or mazé tutule laikore lok gorí diyé de. Tinbar tuillóm, tinibar hári felaiyóm, mamatto gurubot tuli ainóm de. Buijjón, kiyólla hoi no farim, ki gon songor bútore, hér bútore leká leikkón de hínolla buli ne hoi no farim. Ar ki lal gorí tarik din yíanolla ne hoi no farim uruwa. Toi saiyó na. Toi tuáñra zodi faro de óile ekkána gorí Facebook or mazé adde, giyar mazé, Twitter or mazé asé, share gorí faron sona. Assalamu alaikum. Zar zuab tare diya foijjé de.